Ia, ni ele tu le tu la raso. Ia ole kalame masani nei ni local kingdom TV channel. Ia o fai moi ole LAOAI TUPU. Ia ai le ia Mataio la, ia tuina tu le amnoni sunga ni. Ia pasta Mike, ia na tisani esi ta. Ia Mataio ai tatu ko kalame le tu la raso mai pa pasta. Lo matou tua, matou Lord, mai atu atu ne fiafi wale ie matou au manga ia maise o nei po kalame ia lava o tu fa solo le ie ia staitas ia wale tua le matou tau singa o le fiafi Lord, maise foi le li o lo tala le lei moto malawa sosonina le li la mataina maise le tua lau fanau ia ma o nei fai le li ma lava o lo ngalo aftai tele tamai o manuia aftai o fa manianga aftai lo fa malolonga aftai malosi fai o le matou au mai le taimi le li ia ona lo lofa muti vale ia te matou fa manuia si o matou atu no pele o Samoa fa manuia le tua i le au pa ia ma le fa toto uma le ne fiafi fe lava e o atu ai le li lo tala le lei ia ina ma fa malo si ai se nganga le tua mo o mo lo fungalu na mato talo e wala tu ia Yesu lo mato li faolo amen ia toi fatalo fatu i lau pasam sa mo le tu la laso ia yo pa ia mo sa mo ia o le ale tu ia se mato pa talanga au mai pa ia o le tua ia fa penao na maisa ma whamtalanga nei, ia i tu la reaso, ia marola le soifu manuia maro le rangi ma, ia toi whatanofa atu fo i le au whai ngā runga pa ia le tua, ia ono whapena o na tala whauto, ia i tu e fia o Haute ni, ia maise tulu ingo mo, o umor nei larurangi, ia ono whapena o na maua mai ai nei poru kalame nei whasoa, ia malo le ona sai malo le fatotoa ia ina ngā ruenga le tua fatalofa atu fo i paanga mauo le Global Kingdom TV channel ia ina nei tu la reaso ia maise o le au kerisiano ia o le au fatotoa le tino keriso ia ma le ainga pele ia ina nei tu la reaso ia malo le ona sai fe au mga ruenga o le aso ia a ele taritonunga, ia ole a tato ngai sa olo ele tato Mataio puru. Ia ine nei fiafi, ole a maua se whamalosi mo tato uma nei fiafi. Ole a maua mai le tusi o Mataio, lona Mataio pue whao le fo ipu mua. Ia se whangata mai le fo ipu e sifuru maritolu. Ia a ele manatu maritantonunga ole tala ni ole tala ua masani ai tatou kevisiano o loa ona fola ina pe au whainga venga pa ia le tua e lea taimi ma lea taimi lea aso e le whapela o se tala fou ia le tala lea o ta oto i te tonu o le Mataio o lea e wha ia ai mate fifia hoi, mate toe tala noa tu ai nei fia. Ia e toe whamanatu atu ai, ma toe whamalosi atu ai ate oi. Ia le kerisiano, ia ine nei foi a fiafi, o le ala o le a sei o ma whaitaua mo mua foi puia, e sifunu marito. Ia ona ma tatanoa atu ai foi, le ma whaasoa atu ai. Ia mo tato uma nei fiafi. Ia tau ia pasto. Hallelujah. Mataio wha foi pu mua. Ia se i whangata mai le foi po e skunu maritolu. O le ata whaitaua ua ia pasto. Ona ave ina e lea o Iesu i le vau ele anganga. Ina ia wha oso ina ele ti Apollo. Ua whaala ina ia i poe whanga fulu ma au e whanga fulu. Muli ane o na fia tau mawhai leo ia. Ona anu ane lea ia te ia o le wha oso. Ua whapea mai. A whai o oe le alo o le atua.
ina feta la ia tuia ia liu a reto nei maa. Ona tali atua i lea uia ua whape atu, ua tūsia. E leina o mea ai e ola i tangata, awa fia mauma e tule i mai le fofonga o le tua. Ona ave ai leo o ia le tia polo i le aipa ia. Ua ia whatu ina fo ia te ia i le tumutumu o le malu malu. Ona whai mai lea o ia i a te ia. A whai o oe o le alu, o le tua, o so ia o i le lu. O wau tūsia, e polo ai o ia i ana angelu i a te oe. La tau te ave i a te oe o la tau lima. Nei tu ia lo vai i se maa. O whetala i atu Iesu i a te ia. Ua tūsia foi. Aua e te tofo i le alii lo atua. Ona toi ave lea o ia i le ti apolo i le maunga matua maualuma. Ua ia whaali fo i a te ia malo uma o le larolangi. Ma o lato mata ngofie. Ona whai mai lea o ia i a te ia. O te awatu nei mea uma i a te oe. Pe a whai e te whapau maifo mai i a te au. Ona whetalai atu leo Iesu i a te ia. I nālu e se ia oe. Satani. A wawa tūsia. E te ifo atu i le li ilo watua. Ua nao ia lava e te au auna iai. Ona tu ua ai lea o ia e le ti apolo. Whaauta foi. O mai angelu ma au na mai i a te ia. Ua whaafonga Iesu ua tui nātu Ioane le whale pui pui o na maliwa tuai lea o ia i Galileia. Ua tu ua e ia o Nasareta. Ua maliwatu o ia manofo i Kapanaumi. Ua tu matawhanga. I le tua oi o Sepulona mana whaatali. Praise the Lord. Ia, o whai pula ia. Atonu o e whalongo so iai malaunga ina pēr leo whai ngaruenga pa ia le tua. Ia le nei fo tala. Ia o le tala malama. O le tala ua lau vivilu wai le au kerisiano. O le tala ua tātou whalongo so wai i le tele o taimi. I lea malu ma lea malu i lea wharisa ma lea wharisa. O la unga ina ai pēr ia le mata upu le nei. Ai o le whesili mo tātou uma i le awhiawhi nei. O le ase au ngā o le tala le nei pēr o na tātou whalongo ia i le awhiawhi nei mo tātou uma. O le ase au ngā mo oe na e te whalongolongo mai moa mai le awhiawhi nei. O le ase au ngā mo oe kerisiano. O le ase au ngā mo oe le tangata whātuatua. O le ase au ngā mo le tino keriso. O le ase au ngā mo le aupa ia ma le aupele. O le a foi se au ngā mo i maua. O le makua i ke le lava o le au ngā. O loi whamanatu mai e le tala nei. Mō tātou. Sila fo i ei le tala. O loo tala noa mai le tus tala. I le taimi na whaoso ina ai e sa kangi po le ti apolo ia Iesu. E le ai mase tangata soifua o tala noa mai ele i le tala nei. Pea tātou mata ma wa ai ma kilo pea i le tala nei. O lo tala noa mai le tala nei. E winga i a Iesu. Ma le taimi na whaoso ina ai Iesu e le alii o le larangi. A tātou wa ai la ma mata i le taimi lea. O le taimi lea. Ua matai e Iesu lana tala ina o lana wha missionary. O le taimi lea, ua uma o na papatiso ai e Ioane le papatiso i e Iesu.
Lea lau a mata mai lola I le mata upu le fa mai. Ua ave ele ki a polo Iesu I le vau. A ave faa oso. Ai o le mea o te whawhitai ei au, o lo mo moli mai ei I se ata. Mō tātou le au kirisiano, ma le au whātua ai mai se o le ekalesia kiriso. O le tāua le iei I, o le wha oso mai o Satani, ma le attack mai e Sakani. O Iesu po le alo o le atua, ai o le tangata, o laua iei a te ia, le wha unga ma le anganga pa ia. Wa uma o na papatiso I le vai, o laua ia te ia le anganga pa ia, o le foi wa uma o na fetalai mai lona tama mai le langi, o lo uata li I pele le na, o te fia ia te ia. Wa uma o na papatiso, lewa ia te ia mea uma, a o ta pena atu Iesu e a mata ia langa ministry. O le ata le nā mo tātou, o le mā ngai o le tala lea, o le tangata e whātu muina I lea nganga pa ia, o lawa iei le atua ia te ia, o lewa iei le whamanuianga le atua ia te ia, a e whetaia ina loa ma whaau songa. A tonu o leana ma whasoa tu foi ma le uso ia vai ana le lare tai au, I le mele ata o le wha hoso songa. O ai lewa wha hoso ina I, o Iesu po o le atua I le tino. A o le whasi whaitau lena ma whaitau atua ana le lai le tai au le tusi a Iakopo, po le half brother o Iesu, e le wha oso inga e le apua, ia oe makako ini mea leanga. E le wha oso ina la tātou, e lo tātou atua. Kasi ar ngaka renga ke whaiar mea le o marikeimingi. Ngā maka mai anga whea. Ngā maka mai ai o le kaimi o a kama ewa. Wai le wafi o mai e sulkimo. A re o sau. O sau. Laua uma a kama ewa. Sau mai le fia se fulu au ngaka upulanga. A kamu mai a ngoa se fulu au ngata ma. Noa mai a aper amo se fulu au ngata ma. Aper amo I le tupu o tā vita se fulu whā o ngā tupulanga. Le kupo o kā vika, mai le tā wheanga I pāperonia se fulu whā o ngā tupulanga. Mai le kā wheanga I pāperonia ia Iesu teriso se fulu whā o ngā tupulanga. Ai kilo la ia I au ngā kamama o ngā kupulanga ia. Leo o mai Iesu, a rea ala I elka ko kamare ngoi aki Apolo. Sepa I le lewa o na ieia. Ia sa kangi po ki Apolo I le lauranga. Eo o mai a reso ngi sa moa. O le iaia, o le mako I ola malolo inga o ki Apolo. Ai wa ai le ma ngai o le mele kupu I. Le sau e wha oso Iesu. A lau o mako I wha kumuinga Iesu I le nganga pa ia. O laia te ia lona tama. A le o wha oso. Wha mai wa ave le vau o le mea kufua. Wha mai sa ana pongi a Iesu le wha se fulu aso. Wha se fulu au, wha se fulu po. Wha mai wala ngona ia le fia tamafa. O fia ai I mea ai o le tino nei. Mea ia ka ke fia iai. Awa a le ai se tau mawhatanga o le tino nei. E vai fo le kimo ia. A o lea sa ana pongi. Sa le ai. Sa le ingu. A rai kuku le lei ar ki Apolo ma kilikilo iai.
Mua ai vai lai. Whaososonga mua lea. E kolu le leini. Whaososonga nga whaososo e sa kangi e su. I voi puianga ma vai tau atua. Kolu whaososonga. Kolu ngofoanga. Nga ave e ki a kolo Yesu. Si o kako kilo la ye. Langa ese ko nga whaososonga. Leisi mea ngā ro whamangaku mai a ngā kou kewisiano. Wawa aile lei mea ngā ke aru ye. A whai o renga kolunga whonga le whamakala mai e kala. Lea ngā ave e ki Apollo i Yesu. Whapenga uma ka kou. A e ngofo e lau whale e whaososo inga voi o e lau whale. A e alu shopping center e whaososo inga voi o shopping center. A e alu i se malai e whaososo inga e voi o inga. O whea lava e ke alu iai. E whaososo inga ia o e ki Apollo. Ai sea, leanga e reise kingo o leanga lea. E reise kingo. Alanga ke ilo le lei a oe. E ilo le lei a sakangi a nganga leanga mea me ke alu iai. Nanga e laku ke fia. Ai sau wa o so fa ilo loko malo ma fo fa. Fa o so oso oi. Kukusa le lei a manere. Ai ese foi ko inga fa so songa renga o ia Yesu. O le fa o so songa mua le. Leo fa mai a Yesu. A fai o oe o le alo le tua. Inga fe kala ia ngela i maa ia ni wara. Hoi vai. O fai nga fa ko ngua i le kua. A fai oe o le tua. Fe kala ia ngela i maa ia. Ia ni wara to maa ia. Ko vai e. Wo o i le kua i le kingo. E le whakafa i kamarea. O le asia o onga mo kako. E makua i le ke asa kangi sesi o kako. E makua i le loa sa kangi soma malu. Mangi opa ia, mangi angi mea ngai ki ngofu maoe. Pe se furu whau suafa makai. E le loa sa kangi mea ngā. E oso whai a oe sa kangi. Inga ia. Inga ia e whaia inga. Inga ia e angasala. Tawa ko rol mea ngā o le angasala. Ruku inga ngā. E o whare kongu lo leo kako. Mai e mei. Pakakikilo e. O lea kua le kingo. O lea kua lea. A leo asau iei. Whao so oso le wau. A whai o oe o lea kua. Whekalai e i maa ia. Ia niwa leko maa ia. E le upu le i kukungu i. O le key word lea o le kari e Yesu. Lenga kari e le ura lea. Lea le upu. Ua tu sia. Ua tu sia. Pe whaafale le inga ka umere upunga i kongu i. I fo ipu ia mua i. Fo ipu le sifuru kolu le whaangaka mai eile. Ni mawhai kau le kusi le whewhi. Whaafale. Ua tu sia. Opo ia a Yesu le kaimi leo Yesu. Leo waku o isa kangi ai. Ara fisiri. O anga whenga kusi e. Wa uma kusi. Wa uma kusi. E le nga o mea ai e ola e tangata. E ola hore kangata. I a fionga le hua. E le nga o le. O le fionga le a le tu. E le nga o mea ai e ola e tangata. A o a fionga uma le hua.
e ola e ka. Wanga whera kei min kusi e. Nga kusi a maka mai ai kua, lai kusi kua whenga kua ai. A Yesu le whakua whangau i. Kua oma kusi mai kua whenga kua ai. E renga o mea ai e ola ai I le tangata. Pasta. A molpen whenga e whaikau me te no me ngai walu fwoi pukuru. Ora kaina Yesu lea. O Yesu lea. Lau whaasoso e sākangi. Arafa mai Yesu I a sākanga. E renga ua kusia. Sole. Ua umang kusi. Ua lewa ka umang kusi. E renga o mea ai e ola ai tangata. A o a fionga uma. A lea tua. E ola ai ka. Lala kaukala Yesu. I mea ai whaalea nganga. Lea kaukala I le upu. Lea kaukala I mea ai lea. E leo kaukala I se whaarifukalo ma se suaika se kurou. Lea kaukala Yesu le upu. Pasta oe maua le maumaka me moe. Na ia whatinga ina fui oi. Na whaala ina oi. Wana whawhanga ia te oi le manai. O le mea na e leiloa. Na leiloa fōi e utama. Ina ia whailo atu ia te oi. E lena o mea e ai e ola I tangata. A o mea uma e tu lei mai le whawhonga Iova e ola ai tangata. Amen. Ue vai. Wanga whenga kusi ai. Nga kusi e mose. Ine kusi e te nome. A re whakawhanga mai Yesu I. A re sau whao soso Yesu I mea I. Ua umang kusi. Ua tusia. Nga kusi e mose. I whea. I whea ngai nga kuai le kusi leo te nome mka upo e walu fwai upo e koru. Leo wa mente ya uko Yesu. Ili ki Apollo. Ko wa ai le makau ki o ki Apollo. E whai aku ai kari mai Yesu ka penga. Ki o le whao so songa mua nga. O le wao. E le isao ai anga mea ngai a Yesu. E whao so songa mua nga. Whao so songa longa lua. Le ala ua kango loko e au mai loa Yesu I le aipa ia. Le ua mai I le aipa ia. Le foi la ko fa so foi la I. O ese mai marvao. O mai I le aipa ia. I lunga ole. O le kumu le maua. Fa mai isku singo o lunga le manu. Le foi la ko fa so I. E ese foi la. E le o mea ai me le kami mai sa kangi I. E makau kia le me le. Le whao so songa le nga whao so ai. E le ki Apollo Yesu I. For the second time. Fa mai a. A whai o oe o le alo o le akua. O so I la lo. A whai o oe o le alo o le akua. O so I oe la lo. Sorry. Kalo mo kua makau kia. Nga kia lo sakangi. Nga kia lo le opo le akua. Ngai quote mai e sakangi le upo le akua nga. Mai o mga polo ai I au unga la kia. La ko sapo e. Ngai ke o pa upe ku ia lo wa se ma. E lo sakangi le afiong pa ia le akua. Ai sa langa sa langi. O le angelu pa o le angelu sa ku le I le mamalu o le tua. O ia sanga ka tinga le presence o le akua le langi. E makau kia le kuranga le akua na ta le o luspero. Sa ku le mamalu o le tua. E kene la mea nga ke lo le langi. Le ala o kuku e au onga I. Au onga I le akua makilo mwawa ai le sisi le ese. Male makau kio I ova le akua o Israel. Le akua pa ia.
o ngā ringa whare kongo. Kua, fia mangao fia pei o lea kua. Ai whai kaunge i sai e sifuru whaangai whaamalau lau mai e ngaka rea. Ma le eskielu e lua sifuru wadu. Kusi ngai lua e fia malama ngaka rea urusi whare o whai kaure iei. Eskielu e lufuru wadu. Ma le i sai e sunga wha. Ngā e wha makala mai e kongu le ula le. Wai le ua o le kaimio Yesu a le ua sau. Le ua whai whaososo kui o le wao. E le sao anga mea i a Yesu. Le ua mai i lungo le aipa ia le ua whai oso i lo. Le ala winga le mea o le pule le ola. A whai oe le alo le kua pule lo ola. Ho wawa ai me wo i hele poko mo le aka mai o ki apo. Te o le kala mangingo ma le kala malama. Le makau kia o ngei me o ki apo pe a kako le makala iei. Wa koa fia se lau ma se lau ngaka wa whapea. Wa fia ngiafe o ngaka wa whaasoso sa kangi whapea. O solo i dalo. Kau roi lunga le uingu le vai la au. Pau are mea whai mo fia wa e se mea ngai lo mapofou pule lo ola. A whai whalao e mai mo me ngei fia fi. O e se mea ma mafo i lo mapofou. Ma e whaalong longo e ko inga leo whaku keru ke pule i lo ola. O le whau kuanga mo e le fia fi ngei aua. Aua ke pule i lo ola langa e le se ola o le ola le kua. Koe vai le mele ku whai saka. Ku kusa le leia mangisi o alo si o kako aku ua whango e koe ngā mea wapea. O le pule le ola. Ingu le vai la au sisi le ua. Whao ngā mea ma ai ma whanga e pule i o la ko ola. Ma fua mai sea. Ma fua mai la le nganga le anga le. Por ki a polo. O whaia inga ai. So se whakuanga alo moka kou i le tino ke riso ma le kare sia i le nye fiafi. Ia makua i ka kala la kako wai. Inga ia kako malama i le mere ka orkanga kau whao so. Oai, o sa kangi. Leanga pa ua i au kako urua i makua i lea makanga. Le whero i solo ar kimi ngei. Le lope le kau ki karakala ngoa lai lafi mai lungo wha malama rani wha pia mai lalo maka. Ko kongo lo maoka. Le nganga i whenka ko wai i maka ngei. Alai saua ke lole. E ngofonga i samsakangi ate o ro mafo whau. To koa ko mafo whau a te ke sakangi ka ko mafo whau. I lea mea, ma lea mea, whao so oso mai ai kei mi uma. O le au ngā o le kala lea. Mō kako kilo i le kala a Yesu. Ua tūsia. O man kusi. Anga whea. Kusi mai ai kua whea ngai kuai. Mose mai au perfecta. O mga lako kusi. Kai pei wela na mea leo ave lunga le po. O whai pule le ola. O le pule le ola le mea lea. Pei o mo whai ana. Ua whiangi ka haka ua pule le ola o le ula lea. Ua whia. A kongo fo i ngisi o lo a inga o le mea lea. Ia whape ngā fo i ma ua a inga. Ua i hoi ka ngaka whape ngā. Ai whape kai i lea kua. Leo wha marama lama mai kako le i aua. Aua i o kako whaiese mea whape ngā. Ua ar kaka e pule le ola. E le whai mo ia le maro o le kua. O le kaimi e ke pule le ola mai whaiese mea whape ngā ia oe. O le kala le kusi. E makua i le aima so a wangoa i le maro. O se whaukuanga ma ngai a lea moka ko uma. Ha whai o se karawo o yeise mea o ma mawhai ake oe.
o ngā lua e koe sa kangi no maho fau, e ke kango e whaise me whape. Pe o le mere o whai a Yesu. Aua. O le ola a le tua. O le kaimi e ke pole ai i lau ona. O le kaimi e anga ma kua i le ai ma se ava o kako. I le malo o le tua. Pasta, se i whai kau mai ari salamu e iwa tasi ngamulmuri. Kua i pula e sifuru kasi ma le sifuru. Salamu e iwa tasi o e koe su kasi suru. Awai pula i atu ia i ana angelu i ate oi. E tausi i ate oi o wala uma. La tau te ave i ate oi o la tau lima. Ne i tu ia lou vai i se maa. Mai. Ore? Ole mau le lenga koutu mai e saka. Malama saka. Koe kau whawarea. Koe kau whaososo. Ia pas. Ia, pas e kui lau sunga e. Mai koe sau whasoa wale pe. Koe kasi anu whonga rea ka kere i o ia. Ok. E fiafi. Aleluia. I ele tua ne fiafi. Ma lole tu fafoi malo foi whasoa i lau sunga to ina. Aleluia. O lea ua manino maua malama i al tato taupu ne fiafi. Pe iona e saunoa ia o se mataupu o se tala foi ua lau i vilu iai lau ke misiano. Mai se lau fai tautus pa ia. Ele tua. Aleluia. O le taitainga le ngangpa ia li fo ia fiafi. Ina ia toe whaata mai ia te i tātou. Ma toe vali mai ia te i tātou. Le tā ua o le mea leanga whaapupula mai e Yesu ke viso. E le ngata i le moto tangata. Ia tātou teimi nei o lo tō se fua mo tātou o lai. O le mea moni. E le i whaapea na o Yesu i le whaososoina. Onga e le mawhaia Yesu le whaososoina. Mantua taimi lea whatoa umalava o na papatisoina Yesu ke viso. Aleluia. Anga pongi. O mana ia i o mea ia ta ua i tonu le tusi lea i te sila mai i lungo le tātou wa screen. O le memo mua i te tātou te wawa i ling whasoa ia le sunga ia le tingu. O le no fuanga. Ia lea wa umao na mention atu no fuanga e lua. Lea le i whaasoa atu le isi no fuanga. O le melo na lua. O le taimi. Lea le taimi lea na tupu ai le event lea. Taimi la ia ma pongi lea li whaola. Mea ia e tātou te wawa ai ai. O le no fuanga, o le taimi, ma le mea na tupu ai. Le alme na tupu ai oi nga wha mangaku ai ma wha ai loa ai e le ke riso manu ma lo ia satani. O mea ua tūsia. Glory, hallelujah. Mea Yesu, for it is written, a wawa tūsia. So e muli la o sa kangi malang po kalame i le whaososoino Yesu, o Yesu i le fast food pola na ngapong. O le pa mai kokongo le polo kalame a le atua. Amen. O le winga la o le whaasofo le nefiafi pe ona tatou whetuwha i fo le nefiafi. E le whaapeo o Yesu i enga ke le mwhaia. Ia reveal me ia te i tatou le matau tia. Lango Yesu le tino. Amen. Na ia e le whaapeo wa ave se ailo na i tuatua, malona mamalu, malona silsilesi. Aranga sa tinga Yesu, sa fia ai fieng. Sa kam. Dea lai malama le leia sa tani, le taimi le ye Yesu, le nofuanga le ye Yesu, ma le mea le tupu le li whaau le teimi lea. Sau o. Pai pe on tatou whaitau tusi le fiafi. Ona ave na e lea o ia e lea nganga i fea. Nofuanga mua le vau. Amen. Nofuanga lona lua fea. O le aipa ia.
Ai sila ngi ngofuanga ngi. Ia makele lo po le alko inga ko nga vao ngai ke yai. Ia. Matele lo po le alko inga ngofuanga ngai ke yai ni kai. O le afo le mau lunga po le ma losio fa so ngai ke lua fa sa mai ni kai. Amen. Ale ale kai mi lenga sa o le fa so. O le kai mi lae anga pongi. Amen. A fai lae lo yengi fa so ngai ke o. Ia ko siaki e po le ale kai mi ngai ke so ifu mai o le ngai kai mi. Glory, Po e o la ka penga po e o la sa nu. Ia. Wa tatou te le lo le aso ma le tuasu. Fio mai ai le tali o tangata. Pe ko fio mai Yesu. O le ba ia la o le si mea le au ke va ia ko I le tunu tatou tus. Ia. Ono le mele sa ko fru ai le lifa ola. O le si mau le ke va ko I o le peru ngai lo fai posun ma le van. Ia. Mai lo fai tau ina. A wana tinga ina o ia tofo wina. Nga maliu Yesu oi. Tātou tangatanga sala. Na maliu Yesu o sea le whaola tanga mo le lalolangi. Alleluia. Ngā whio mai Yesu mati ngā ina whapopo ngā te ina ia tofo ina. Le angai kau ke ui mea umanga ui a Yesu o le ngā mauro mai Yesu mea ia mo tātou. Alleluia. Le whapealanga ui mai Yesu e ui o le prokalami a le atua. Ai kuso le ngā moro mai Yesu le mea sava wali a kua ilanga whangau. Alleluia. Peo na ia fola. E ngake le ku ua I tātou. E ui ka koke sava wali kongo whain kampo ponga. Ma tofonga o tātou wala wino. Ai ngake le ku ua lava I kako. E na te le tu la fua I lava ia te tātou. E vai lei o le maulea. O le pewe lua whai pasuma le walu. A wana ti ngā ina o ia tofo wina. Ameni. O le mea lea, o mawhai ai e ia, o na whesoa soani I e ua tofo ina. Alleluia. Vi ia le li. O le, mangai ia le moro inga I Yesu o tātou fo I savalinga whale nganga. E ui o le asa LAOAI whaalongo iai le au apostolo ma le au soko. Ia le wanga mukako. Amen. Le ale tali e sunga kali I le whainga leanga ave e satani. Tofonga le inofoanga I e tō. Ua tūsia na tali le upu. Le ale kali ngai ke kali e ke me whao so I ngai oi. O e kali lo waka mai malu malos. Alleluia. Po e kali le kele o louka mau ainga. Po e tali le tūlanga ma le posise ngai ke e ngai. Le lava se isi mea ka ko ke kali I whaasosonga mko whafonga le o langa ni. O na o le upu o le atua. Alleluia. Tātou te tali atua ia. I whaasosonga. Pea am tātou whaasoa ni tae au tātou manu tae au whaaleanganga. A wao le whaasosoina o tātou. Aua ni manatu se tas. O le whaasosoina. O se mea mai le tua. Amen. Ia le li. O I foi lai le tusi lea pe on tātou whaitauina. Pa e toi sila to toa lava I whai upo sifulua ngai lana. Te roa le lei whaasoa atu le no whangalon tolu e le tamai ale tinu. Au I le ngā fulfio lai e Yesu le valo anga ma le wha perfectanga mai ale au perfecta. E o mai le malama I totonu o Kalileia. Mai alfa upo sifulua ngai lana. Whalong, whafonga, mai o whafonga Yesu tu inatu iana e whalpui. O no maliu atu aile o ia I Kalileia, ua e ia o Nasareta. Ua maliu atu o ia manofo I Kapanaumi, ua tunu tāwhanga, I le tua oi o Sepulona manawhatali. Whafonga. Ina ia tau nuu ailea, ina ia tau nuu aile upu ale profeta o Isaia, o le ale upu, ua whapea mai. O le nuu o Sepulona, ma le nuu o Nawhatali, o le ala I le vai talanya Yoritana, o Kalileia o nu ese, o le nuu sa nofo I le pou liuli. Alleluia. O latou I loa le malama tele. Amen. O I latou
Fo'i sano no foi le nuu. Ma le ata o le oti. Ua lua e le malama ia te ila tau. Amen. O le ale melenga iei kalila ia. Ma makua i pōli uli a kalila ia. O le ale melenga kupu i le events lea. Nga mako i whaapupula toa i Yesu le au kalila ia. Nga le whai mai lunga i fōwhai upu ia. O na tu ua i le Yesu oi. O Nazareta. I la le o tau nuu ai upo lau perfecta. Ua fio mai le malamalama. O nga malamalama i le Amen. Pei ona. E pei ona ho'o mai o le oti. Ua lua e le malamalama ia te ilato. Leo kau. Amen. A whelme nga ui mai Yesu. Nga ui mai le tofutofonga. Nga ui mai le whaasosonga. Amen. Nga ui mai le ti. Nga ma le whaingata. Inga i mawhainga ko sa vavali. Inga i mawhainga ko mangu malo. E le mawhainga ko mangu malo pea. Pea ka ko le soli i kulanga a ao Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. I ele li. Ole si maule i sosani mo tatou. Ole e peru e wha. E peru e wha lon whai posuma lima. Ne wha peru lon whai tauina. I ele li. Glory. Hallelujah. Mai a wae le ia te i tātou se whai taulanga sili. E le mawhaia o na ti ngā lofa whaatasi mai tātou. I o tātou vai a ua whaaoso soina o ia. O i le tala noa, i o le tala noa i tangato Yesu Keriso. I mea uma pei o i tātou. Glory. A ua le ai se anga sala ia te ia. Mantua pei o na o whasoa ma tātou futuwha i whalingefiafi. O mea uma lava. Ngā maro mai e Yesu mō lana whanau. A whainga whaaoso soina le li whaau. E whaaoso ina fo i tātou. A whaina o le tofotofonga ia Yesu Keriso. E kako ki ho fo i tofotofonga. O le ala le mamawhatu, o le avenga ma le whaasosonga i ke o iai. Awana i ngalo ia te oi. O le mea wa umanga maro mai e Yesu. Wa umanga mangu malo inga Yesu. Kako ke le koe whaia inga i se mea. Ai se alanga lewa o tātou talia. Le aliki o le manu malo. Glory, hallelujah. Le wono fo tupu i o tātou lotu. Le ke riso manu malo. Le angakali le tangata ata mai leo sa tani e poko ke le kama le whaia vai loto leo ke wisiani. E maa el kali ale li whaola. Ua tu sia. E le na o mea ai e olo al tangata. A le upu e tu lei mai le fofonga o le tu. Hallelujah. Ua tu sia. Ua na o le ali e te ifo iai, ma e au na tu iai. E mai e le mata ngō whia tali Yesu. Ala le kali ngai ke kali, ngai ke liba ke me whao so i ngai oi. O whai oi ma malama i le me pongi sāle ngai ke iai. Oi sa lo. Nā ngā kau ngu oi i le waloanga ma le perfectanga, mai e le au perfecta. O le mea lea. Sau Yesu o i o le malama. O le ata o le oti sai fea, sai i. A o sau Yesu o i o le malama. E ngake wha malama mai. Ia mana ngā whaloa. I era tu mata mo fite le tu langa le i ta whasoa. Pero ga tu wile tolu ia places. Le na ave Yesu e wha so. E tolu hoi lai e tu ai ngā whaao so mai sesi. O mea ai, leo sau i lo whangaronga rua, leo whai pule leo la. Suicide. O ai e, ale maa gai ala piko rena, whamtana tu e pasta. Pea se koe whaikaua kua laloa e a ue ina i upule i. Dei lalo i o na pasoso o sa wafaso. O le whapea mai ia upu ko ia a Yesu. Whapea, i le whaososonga lea longa lua. Leo whai oso i lalo. Pe pule leola. Pea ni upu whawhengo fie. Ia pe o le angana o le whasoa nei. Ia mo moka ko uma. Ia maise talagou alo ma whanau. Lea o lo o soifua maola i se o langa hoi le
sao le oranga le au atu pulanga o kako ye. I mea ia mea kau technology. Ne o kako ye ni le sao ale nga o marker fongi ko sanga ngi o ku ko sanga le bole ko ya se lo nga ke o mai ke fongi lua fa ke fongi ko sanga ngi o le ko ya o sa o le ko ma wai me le mai ke fongi lua fa sao le no technology mau nga le fa mai tani le sfulu o so nga kai ku pu ke le poko fa ka mo i solo nga mai what through technology. Ia, o lalo na I le vaenga leo te fia to e fia whai tau atua. I le nufoanga lea e lua. Whai mai. Se oa maka mai lai I lunga ono ona whai mai lea o ia a whai oe le alo le tu. Oso ia oe le ro. A whai oe le alo le tua ia ponga lo le ro. Re pule le ola. Sorry, wako le ula. Awa ua tu sia. O upoa ia sakani. Awa ua tu sia. E polo ai o ia iana a ngelu ia te oe. La tau te ave ia te oe I o la tau lima. Nei tu ia lo vai I se ma. Le waku au mai e sakangi le mau. E mau renga whaika o koe pasta. E salamo iwa kasi fua I upu suluma le su kasi. Whaku foi o sakangi sa le rangi. A le waku ria mai le rangi. Le wa whai ia awe o le ano le kua ia o solo I lero. Ai kua upu mai male mau le salamo iwa kasi. Te kau kitilo la po lalkari Yesu. Walanga o sakangi lenga ke kua utinga mai salamo iwa kasi. Le wong kua utinga mai mau le ia Yesu. Pamailona ia o Yesu. Pamai, ua feta la ia tu Yesu ia te ia. Ua tu sia fo. Vai. Le famai sakangi ua ku sia. E mai la ua angelu sapo e. Le kau kala I le salamo iwa kasi le whai kau koe pasta. A le wakali a kui Yesu famai. Ua tu sia fo. Ua tu sia fo. Aua e te tofo I le li I lau atua. Vai. E sao le maulanga ko tinga mainga. E sao le maulanga. Ai ngalo e asakan. Le maule. Le maule o whai ko Yesu whai kua kusia fo. Ua ke kofo I le kua. Ua kusa o le mele le whai sakangi le wong kofo I Yesu. Le wong kofo a whai o le ano le kua ia osolo I lalo. E kere ngā ora pe kere koe a pili se wha. Le kua utu mai lona e sakangi le maule e salamo iwa kasi le mai kau a koe pasta. A le ala wakari mai Yesu mai. O mai Yesu, ua whetare atu Yesu ia te ia. Ua tu sia wha. O rongo winga, e nei loa sakangi le maule. Le mai a Yesu, ua tu sia foi. Aua e te tofo I le ali lo watua. Kusi e mawhea. Nga kusi e mose. Le kura whongo lenga o mai. Lega whai a Israel. Awa me o kou kofo o. Whai na mua me o kou kofo I a Iova o kou wakua. Nga mua whai na mua. Lega kua whai a sakangi Le puka sawi a Yesu, kofo I Yesu I. Awa o mga o mai na ngu lenga mai mose mai o lenga mai kula fonga lusku. Lenga o mose lu. Awa ngi o kofo I a Iova lo ko. Mera nga le o ko mai lo Yesu I. E ke fa maungia la pasta. Ele te no me ono foi ko sulu o mambu. Te no me ono foi o. Lera foi ka ko o le o maua. Ea. O lela ua maka mai lunga sulu lima. Awa o Iova lo atua o ia te oe o le atua fua ia. Nei tupu le to sao Iova lo atua ia te oe o na faa umatia ai lea o oe ai li funga ele. O le kaukala ia Israel.
aua tau te tofo ia Yehova lo o tau atua whaapei ono o tau tofo ia te ia I mase. Merenga kofo ingo o fie ingo. Le wale kutu mai. E mose I rana kusile ia te no. Le foi ni o yo kofo ia Yehova lo ko pe on kofo yo merenga ko fie ingo wai. I ole aile ngo ia mase. Le ala o sa ulola sa ka ni ifa ia Yesu e oso ila. Le ala fa mai lo ia Yesu o ku sia foi. Awa ke kofo ia Yehova lo ku. O longa winga ele lo e sa ka mi ia le fasfai kaule. Le fa ma o ku sia fa. Ala ka mo fa mai Yesu. Ia o so lo ila. Lau o kusia fa mai e o mai anga lo sapo e. Ale o kare ku Yesu. O kusia fa. Awa ka kofo. Awa ke kofo. Ia Yehova lo atua. Awa te tofo ile ali lo atua. Yesu le ia saka. Ia il vai nga le lo. O le vai nga mulmuli da. Po le no fonga mulmuli. Le fa mai o na toi avele o ia te Apollo ile maunga matua mau runga le wa avele maunga ya o ia fa fo ia te ia malo uma ole lalo langi maola to mata mo fi la o runga maunga kilo mai lalo pe ia o unisida le mele ka unisida skar fa ka ia eso o ko le mai esi mukele o Australia. Eu coloquei vai ka sa mole mo movie ia o sa mole o ile o mai o ri ngane le fa bella faso ia o America per cania amen ba ai le foi esse Maria fa hali o mai malo Australia per cania ia o Mereka o fikire malo so o sabe ia o Amerika le fea faari malo ma maka o fio o malo se ka wa ela po la faso so ngate ia foi mai lola ia ona vai mai le o ia te o te avatu nei mea uma ia te oe o ke avaku nei malo uma ia ke oe mangi malo maka ngō fie uma ia ke oe pe fai e te whapa uma i te mai vai mera mga o isakangi ia Yesu olea o reifo mga o reifo worship mga o reifo maya ia o whimengo ngā mawa i mai ia me wapea Sama ai luar merah kuri mai ai. Kamu ai me fa pengai luar merah kuri mai lalo I. Ale ala fa ngau mai lo le alo le ko le o sau kimo. Le alo lo sau fa I. Nanga ke lo le ya oi Pe fisiri kofo a fai o le alo le ko. Ya fa pa mai lo ya ka o mai fo. O va o ai sea Ranga rewa pule sa kangi malo ia. Nan me rewa I malo malalo langi kemi. We'll run my system bata kangi. Me ala le rewa fio whatever. Whatever kele nga pule sa kangi malo o lala. Le fai kau. Kau oi por kusi. Kau resi malo. Wakupu whatever. O fia kau ala langi walua. Ale ai kau kakala ala ka pe. O le ko kiki osor kau along po. Ku pe pela langi kau. O ke siano mga ko la fa ko. Ka ku ka pe. O pe kau e pela ko. Dia ka ku ka pe ngapema. Nga ia mawon ka kumalanga le ka ke o ai fai ngofi. Ko siaki lo ticket po.
O uma kongi lo pasese. Ia, o le mea le mo kupu i. Mai ia. Mai so ko le ula. Pe a fai te whakapa mai fo mai a tia. Ia, fai pula su. Ona fetalai atu leo Yesu ia te ia. Ina alu ese ia o e satani leo kau sa o mai a. You Satan. Alu ese. Awa ua tu si. Ada orang kau mention mai. Alu ese. Awa ua tu si. Awa umang kusi. Anga fea. Ole mga kusi mai kuar fea ngan kuai. Ai kai whangau mai e sul kingo gei. O mose ngai I leo ngā kupulanga ren kusia. Mai a apele amo. Mai a apele amo ia ka viko kongu ngā. Le I mose. Ren kusia uma me e whenga kuai. Ke nese mai kusia lima mose. Ia se wha solo mai e leo I whamasingo ma isi perfecta. Ileli. Leo mai whaine maro, karepe maro, mai paperongia, ape whaakakau kaua yo. Ia ule ko ise kupu. Ule ko ise kupu. Whakawhea yo I paperongia, ai koe whafoi me kain perisia. O mai roa sel papelu malanga waenga, o mai roa koe whai maumanu. Le manu longa lua langa renga fio, mai rai Yesu ki ngoi el manu ma. Le kaimi la Yesu malanga ministry, le whako a makal ministry Yesu. Ai punga mai lo malkama le. Sau attack. A whai o oe o le alo o le akua. Whekala I maanga e liwa le. A whai o oe o le alo o le akua. Ia oso le ro. A whai o oe o le alo o le akua. I ngā e ifo mai a ia kia. Oe mai me mga o Isaka. Alar kari Yesu, ia pe foi lang sa mo ako pasta. Ua tu sia, kusi fea. Ale. Pe kung I. Mo mo kusi. Ea. Wai. Ete fo ya, wailan kari Yesu. Inaru ese yo satani ya wa tu sia. Ete fo atu ila lo watua. Ua na o ia lava. Ete au auna I ai. O e wa ai la I ai. Pasa Yesu e mai ale yo sua nga e. Langa lefa mei ngā au. Ngā au ai. Ngā au o Yehova I ke au omai. Ngā lea kua I ke au omai. Yesu e lufu wha basta mamu. Whai pula e sifuru wha. Kasi kanga ka kau ki au au mai ngau ai. Ngau yo wale tu I sorai. Ia mal tato ni I o Yesu Kristo. Ka ko uma. Wai mai ang sakan. Ia au uma ho isakan. Ele vai pegar o kako. Langa o sakan I nga fai fo ere aku. E kusa le kako sakan I pawar me ese ina o ele fai kako ai sakan I la mo le nganga. Anga whaia fwoi e lea kua ia. Ia angin. Tei whai o kako. O rongo winga. E pule la sakangi. Ia nganga leanga ia po o nganga ia nga kuria malela. Ia masau se kangaka male afe o ngā kupulanga ma mea uma e pule e lea kua. E wha mai pule lea kua I mele langi malaro. Malaro ifo laro langi ni. E pule a wao ai I lea tua. Pasta mai maua nei. Yo mai e whapa mai fo. Wai e fia. E fia kua. E fia kua ia. Ia sakan. Ai sea. Alanga fo le nga au mai le kua ai. E kau pa aku longa fia kua ai kuli mai le longi. Ia le la fo saua. Ore makoa I kua. Kele o ka so I fo le ifo I le ula le. Amen. Yeah. Reka mingi. Se o nga foi maka boka ko. O ile ku nga ke ifo ye. Oi. Ye kani ye oi.
ai po sao le ko ai ke fo ye I fa pena ko ma o yo mala malama le ile ko le ma ke fo ye le ko le nga liu kingo tangata e ala I longa alo I Yesu Kristo pa fai le kingo le ko le ai se lango ka ko nga liu tino tangata le loko sawa fai longa kingo ka inga ia sawa la e la vea I le tangata o le pale li I o ngana fo inga aku longa ola a ko inga mai o sa aku longa ola inga ia oki ua malingi hoi lona toto pa ia e wha ngalo ia tato ang sana e peo kusi e yo pasta we mo le mau maka mo o le nei ia o tau matatau ia iowa ma au na ia te ia ma le loto sao ma le wha maoni a ia o tau tu e se ina o tua na au na ia o tau tamā I le lai tu o le vaitafe ma ai kupito Amen. Ma ia o tau au na ia Iova. Glory, hallelujah. E ngai ka wera puha, au na, au na I le tua. Le whekara Yesu I le ula le. Au na I le tua. Ka le kua e ke au na I. Ko whaia fu I oe e le tua. Inga ia e au na ku ia ai. Le hoi la e won mai e mose mai o sua le mu. Ia kua ia ngara au ngai o risi kua le vai. Akua whakangaka. La au mama. Ia, pe o le waenga na lewa kolu ia places, kolu hoi ia koe ngā whaososonga I sesi. Kusa leia makako. Ele kasis koe ngā hoi lea whaososonga e o ia o e maa ua ho. O resi kaimi ua ese me whaososonga I sakangi. O resi hoi mea ese hoi mea ui mai I sakangi. Ako resi mea ese hoi mea ui mai I sakangi maa whaososonga. Ia kako uma. Ia o inga ila kako. Ia kako malama lai upo o le tua. Ia kako mafo. Mea kai kau ere kako whai kau le upo le tu. Awa kako malama. A whaososo mai ia sakangi a oi se mea. Pea e laku pe ke alu whale o loa e ke ue kako ngā oi pe ue mga ngā oi se mea. Pa mai au, ua tūsia. Ua kūsia ea. Awa ke ngā oi. Amen. Ai laku foi vai ku foi le la ka mulua. Are fa berkus, o kusi. O ke mulua. O ke pepelo, o ke mulua pepelo, o ke facia tangata. O uma kusi. E awa. Bianga le mention mai sui. Whatever nga kusi saka. Whatever. Whatever nga mai ele ko ya mose. Nga mai o meresang ko lo ngai fase ro ko sa. Ia pas ese uma so sangi wa pe se foi pule maria. Ia pe so kasi. Ia. Ana wa ele a fiel su lo mar su to. Ia le tu ke lo le wa o la malama fai u tatu po kalami ia ona tu na tu lo le lo sunga wale le fai punga sumatas ia e fa mai el tapu kalami ai ke ko fia pia mai le I vai nga ye luanga e sa ngoa ia I le fela fola fo ina sa tani ma le li fa ola I le mufuanga ia uso I ka ko ke loa o lea o penga lea le ngawha o ngai ki Apollo. Le ngawha o ngai sa kan. O lea o penga ka kon. Le o penga nga mauro mai e Yesu. Pe vai I le tali e Yesu ngakali e mantua nga mua whaososo. Tali ro Yesu ai koe oso mai le ave inga longa lua.
Awa tu sia. Fa nga mai lo ki Apollo le penga le a Yesu. O ila ka ko ke loi e mako I mal le se me le mala mai Yesu. Le se me le lilo le finangalo o Yesu ke miso. O le ala o le mafutanga Yesu malona tamanga mensi. A fai o oyo le alo le tu. Vai le me o le puli. Le wo oi malo le rangi wo oi le puli. Malo malu. Yang fai mai ei o ke avakua ya ke oi. Ai sea. O le wo kopi. Wo kopi sa kan le penga. O le penga la ka ko. Kai pa va ku ki ngu ai fa lo ai fa lo ko kangoilo. Ia ngai fa pei fo la ia. Ua tusia, awa I love you, awa le loke. Ua tusia. That is our weapon. Sa mangaku ma le upo le tu ya te tato. Ai sea, le anga e alofa Yesu ya te tato. Le anga modo a Yesu me uma mo tato. Le se me le modo inga Yesu. Ma ngai ia i o le mele. E wa ia inga masau ole inga wa ave inga fuanga longa lua sau loa manga nga fai aku mai awa tusia ko a kopi ya ni me sa ka me kopi sai loia le si uso e litto a sa kan e foro copia no ale original la Yesu ole tasi lula le so ni motato io no tato tai ele copia ka ko me lolang. Hallelujah. Ele copying ka ko me lolang. OG ya me ka. Original a me fa na wole tu la me modo Yesu. Ua tu sia sa kangi la lo vai. Sa kangi e ke ifo le ilo tu. Ele se sia ku ke au mai kasi le tu. Ele maule sa ka o ile tinu. Ole Isaia sfulmal fa, fai po sfulmal tolu ma sfulmal fa. Le nga ole so no. Mai ngai poko le ula. O fo isa e fa pe i fo lo loto. O te alua ile langi. O te si te lunga lo no fo ali ia sili fe tu ole tu. O te no fo ile maunga o le fa pot potonga ile tu I matu. O te alua e lunga me mau lunga. I lunga e o mate tutusa ma le sili ese la men kupu peng mai ka wa kulole atua anu lo ila yo ka le kusa lo manga ai kusa ma le nga fai ia me ko mo nga renga kuli me lo ngi patele sa file muka ma mo ko renga ka ke mo ku se fa ringa fa berkala kusi ora wori la ku la ko tu la ko inga coffee e hallelujah special position la wori ku al me wa vela me ma me wa la fo me la ngi ia ai ku ia position inga mo pele ku e se vai ne ku pa ia vai ka vora ngara eskelo lu fu wa same kusa le male sai nga su fa le fa ko Tava ele le fai sa kangi il batei. Io. Fai ole kango kopi le upenga Yesu. Ia. Ele ni upenga ti Apollo. Ia. Ole o ia upenga. Ka ko. Ka ko le o ka ko kupu le. Le o ka ko kalia I o ka ko loko. Hallelujah. Fai makai ka I o ka ko olanga. Oi la le ke fe wa I mo le upenga ka ko. E lo ki Apollo. Ia. Ora mai upu ia. Fongale reminder ka ko la o ke channel. Kai pe foi la tu la nga foi le wa yang usa vali fo se kenya o lili. That is our weapon. Ua tu sia. Is to remind us. Au le bulirua. Au kilo mi ai. Ia. A foi la wa kilo mi ai era mo. Ma tu foi pa ua tani. Ia. Ora va. Ele a fa inga la first look. Wala nga o foi atato. Ai Maria la fo ko au kilo mi. Au kilo ye. Vanga omilo. Fai folom ta mitelo na lot. Yo ko luala. Ia. Langa le o mai Yesu.
Ora ka wa ai ko fingi mga o ino ko. Amen. Wa muli lua mga ye o mga muli lua ma ye lo na. Hallelujah. So o le o ngala ma ai upu le. Kai pe me o nga oi muli lua fasi tangata. Hallelujah. Di makamo vale o whatever. Laku hone le ko la ka kupu se me pe nga ya ka ko ke siano. Ya ku mai o ka ko ma fo le pule. Brother? Ya penga. Wa ya le penga. Brother, what to see? Kai wa o ka ko ma ka ke fa ka we me lo ke nga ye al ke pe a me foi lo ka vale le tinu o tu sia. Patai tainga. Au mu mai mori. Ia, ia. Ko lang sa la fonu. Fa mangaku mai ale upu le. Ia le. Mai lo mense o ke Yesu, lo ko mense mai saka. Ko kopi Ia. Ono ko kopi o le ula. E mana tu sa male tua le vai ia ma me. Ko kala isa Yesu fa na fa ka so. Fie manga o ele wa ku nga inga ia. Inga ia kukusa male tu. Ia ole. Ole angelu nga fa ele ku sempre ku. Ia. Na va pela e pawa. Manguere ka kaya sa ula lungi. Hallelujah. E viu a kuri mai. Ole fa malo si au male fa la ai au mo tato. Au ka ko ke ola i me kopi. Ma ko i malo si ka ko penga lo mai Yesu mo ka ko. Fa mangaku me Yesu mantua me au mai sa ma fa so to ifo. Me ia lenga moro mai Yesu. Fa inga mang malo Yesu ko ke ko fe inga se me. Tato te le toi lalo i se me. Ai sea, o longa alofa tu noa malona alofa muti vale, leanga alofa me ia te tato, inga ia kako mawal mang malo, langa le laka ko sama vali ko kongo whainga kampo ponga, mawul lea in tuatu lo le lau sunga le tinu, o le lua koni te lua whai poefa, vai mai. A wao le popua ngā tele, a toa male ato atu vale o le loto. Na o tusi atu ai ate o tou maloi matai tele. E lei ina ia whaati ngā inga o tou. A ia o tou i loa ai. Ua lofa ua matua tele iate o tou. Mea umanga kou frua Yesu. O lo ngā lofa iate oe ma uma tato uma. Mea umanga popua ngā tia Yesu ma ti ngā ina i le li whaolo. O lona lofa iate i tato. O lona manatu mamafa. Ifia, i le la mafukanga marong kama. Hallelujah. E vai ngā whaia ngā oi e kopia sa kangi ngā oi le, kam whai ngā oi le upenga. Wo o le mafukanga Yesu marong kama ngā mention e sata. Uso moko i o sa kangi de pasi malpule ya. Kafia poko. Yeah. Fia kua. Ioi. A kikilo mele ngā whai. Whamaya. I whamaya. Vai rei. Fia kua. Ala nga fai, a fai ole alo ole tu. So kwa ula la. Ole ma kwa fia poko. Iyo. Ifo mai a u yo ma kuma we Australia. Ola kile po Yesu. Ia wale asfenta. E umar ba nga ba Yesu. Wa ko nga i unga nga i wele ni. E li ule fu marava. Amen. Ale tu ale ka kala kusio fali. Hallelujah. Ia leli. O no tato taimi ia e tuna tu lo ila suma ia wale ama e no tato po kala me ne fiafi. O te e fai o to si waenga pupu wale i e fai pule sputas. Ono le wo ila no ta fai tau wale fai pule sa ka nga fa na kai ka kusuka si ya. Ya, ole ala ko mai ho le wona o ia lava te o no ia. Ole le tu wa de o le o na ia tanga uma o ia ngelu pe uma fai le ko o uma le ko. E o fo le ia sakangi. Ia ma ke mongi ma ngisi ngo ke le le dia. Fa mai no le fa pusukas. Ona tu ua ai le o ia e le ti a polo. Wana kasi.
me wari ngaro isi. Wako ilalo. Ole mang malo I, le wari basi. Ole sao nga whaasosonga ia Isu. Ole mangai. O sea o nga woka ko. Ole si kaimire ko ki anga pongi. Ole kaiminga piko sili nga attack mai sakang ia. Wala wai anga pongi. Ai lo. Apa pe ola ka mo skarwa ka pa pe ka mo fa mau ia lo waso le fi. Ai ke halu le anga pongi ai ke o mangungi mai se me ai po afungi me mai makamiki me fa pe. Ai ke o kai puro la le le smell o Kentucky po o ngala o ko ngai lo o Pero famelo kami wala nga pongi ko sale o. Iya. Maris ko kasi de uli. Ole ka po da so ano so. Ai ba po la o ma singa me ka o fa kike ko ka ko. Mo fa ma o le o. Ya le o sa kama nga fa mangongi ko se me ai Polo vai aku ngi kalo mo ngi mo ngi me le aku mo ngisi Ia faz por máxima ia aqui mais suka ia fa so inga lo ama kono mo fa maulo was ia kailo ia ko ia se tanga ia male fa ngo ranga ngo pom lai fa so lo la markama le fa so mo ia ke ia la ia o kakala ilo waso ai ore mangai ore me pa kilo ile ka eu faço full po ale wala ko fa so ko le po ile I me ai ele malo ele fa so mai so ia le ko mai I le simo fo anga le le wo fa ale ora pongi le mai foi ele foi po lai makua I whaakumuinga oi makako ile ngang pa ia male whaunga ora makua I komita ia huile ia oi lau ona pong ia leo wai kui me ia ke le ko nga me e ke wa pongi e ke wa ko nga makua I fu es kama ki wele makua kinga inga e makua pasi kama me ba penga ia wa Koso se elo ma fofau mai mere ke fai wa we se elo ma fofau we poko saka kasi nga awala sa saka ni ui mai me va pena e fai kai o fu e ka mai ki me va pena ya le ke anga pong ya ko nga mera fa pe le ke anga pong ya ka te o mere o sa no ponga saka ni sa ke ifo e le o anga pong e le ka le o le kana ia la ngar Facebook kana me la o mi le ke anga pong le ke anga pong le o mo ale ma so foi ka o le kuspai ale ke Facebook pa mo ele se anga pong le mo me ia o ma Facebook por ma TV me o manga e o inga ka ko o mele me so o le ke le nga le ke aso ai vai aku io ora fai nga mai ni fa penge lu mo fo ke fe ka uns pepa fu das ako ia kasi nga me le o me o manga basta io me nga le ka mori ko le ia por esse foi me fa ma o le un pong ni le usu lo le kaya ko asa o le o le fe ka kaya ta fa fi ma ke ki la so ako se io ga me ia e au nga mo ka ko le o se mangole so songi ku ia ka ko le o le ko e o le winga fo le pa ke kilo le o le anga pongi fa mau le on I le on e se a mera ke fa ia ko e ke le o sa le tu pe ke katalo ia fa ka ulo kusi ia ko fo I pa singa fe au le e fa va ai ko e me mai kai pe kurongi pe lo ko le ia kongi lava ko masingi nga vidiare ko sa ko fe kus me fa pena ia o le mela le o le
ia a le va a ko lo maka i Facebook ma fa eu text ele se anga pongi le mo me ia pe so songi ia ele fa sa o el po kalambe ia tino ke viso ia anga va ku fa tuanga ia ma so songi ia makala ko ka ko ia ka ko mala le me o le anga pongi pe fa fa ni sa mo ki anga pongi ia la fia ai ni ska ko fia mo so le anga pongi nga le fa mai su fa mai Isaia fa mai o le anga pongi nga o ke mga o ko anga pongi ko ke misa ku siele di mo resides o fa masing o resides ala o le anga pongi nga o ke mga o ele o le anga pongi o ke mga o fa fanga ia ka makiwa so songi ka kai fie mo so songi le anga pongi nga le mga o Yesu ia pe se ole ko pa popo pasta ia o sa kangi le mo alu fa inga malo o Yesu ia al fesili la ia fa keke la la ngore ia sa kangi kemi o le anu ama sa le lolo io le kami mil solo randas no lai ku mai ru ala po me si ko inga sa mom kilo ora suingi mo kilo mai po fere ki anga ia sa ulo ia wala nga ia sa ulo le attack oi ia ke ia la ia lo mo ko sa ngala si lo wala era ko akipi ia tonu wa kei pasta pesi si mete via sa mo ia le fai volta po kala te lo kai na volta to tai mi sia si mana fa lo ia le to salo le fangata mai ia le LAOAI TUPU nei fia fito mo ko isi si so ma ia ata au pe ata to ia le fo mane ia le tu a le temini ia ole afai wina tato se tan ia ole tato mano o ele mane alo ia no mato tama o le langi fa tai mo lo upu ia o mai ia le ngaruenga le ato to o ma te talo malafo ia tu ila u fio ia anganga pa ia pa ato le ngaruenga o le ato tangata ia ai le ngata ile anganga pa ia morio o atu la upu ai o fina ngalo maloto ia ona yo matu tangata mai se lava le tino ke viso ia ole au fatu tua ma le au ke visiano ma le au pele nei fiafi lo matu tua ia lave ina se nganga molo malota ma ia ele ngata fo idea ia fa penao na fa malo sia ele tino ke viso ia ala ila upu nei tu la fiafi tamama tal fo ila fa malo longa ia oi se o fia maua se fa malo longa le tu la aso i tonu maota malawa e ngata leo tonu le tunu ia fa pea tunu mamau ia o lo fa pena o na o mau ai na yo matu tangata le iro matu tua ele pupu o au o mata talo le fa tua ia pa ia tu ai le mana o lo fa malo longa ile nei fia se o fia mau se soani mai la o fia o matu tua tama matu te tonu i la upu o e lava na e fetalai o fa lava o malo lo ai pa atu pa yane pa ifo la fa malo lo mai na yo matu tangata na yo matu ainga mai se o le tino keriso nei afi lo matu tua tama fa tai mo la upu fa manuia le fa ngaruenga mo la to tua i le to vine ma le to vine lo matu tua ia ile nei fiafi ia o se upu mata utala ye o le tusa mo na ngalo te mafa ma ngalo mai ma ua awa ma ua lo tangata mate vai mate le lo foi se mea talo foi mo le tu no mata no fo ma wai te ma ia o fa manuanga le fainga malo mai se o le li pa mia malana ka peneta fa manuia ne tu no ni sila ia o lo fa pena ona afi oi ma papa oi ia nai o matou tangata lo matou tu ele fangaroina sa mo le matou talo tama matou talo tama tai pa le mia o la na fainga malo le kapeneta
Ia o whamarianga mai la mawhio. Ia le poto, ma le whautauta, ma le whatuatua mai la mawhio. Ia e taita ina aisi o mātou atu pele o Samoa. Ia au aso na manuia mo a taiao. Le whangaloina Israelu mai Jerusalema le mātatalo tama. O e lava na e whetalai a mātou tatalo mo le file mu o Jerusalema ma Israelu uma lo mātou matua. Ia tu ai le angelu silu malana peloafi. E wheriu li wai ona tu uma mai sae masisifo mātou masaute. E leo le aipaia mau tangata sa e Peru sa Israelu ma sa i ka whapea ia o tangata filifilia lo mātou. Ua tala mo le file mua le na langi. O mea uma o loo iau ao. O le pule o loo iau ao. Au ai tu lau pule e ao lau pule i mea uma. I le langi ma le lau langi ma la loifo o le lau langi nei. O la iau wa ia lo mātou. Ia whamangaro hoi ma ua. Se upu ma tautala i nei fiafi o le tusa ma lau fina karo. Ai a tele ma maua runga se viinga o lau fio. Nei ma so uma se i o atu i le whau lau. Ona o Yesu. Amene. Ma amene. Ma amene. Ia. So i fuia Samoa, manuia lava le nea fiafi, ono Yesu Kiriso. Amene. Amene. Amene.